Ya voy. ¿Viste en directo? Listo. ¿Está el tanque vacío? Sí. Ahora sí, si quieres. Tanque vacío. Vacío. Bajo la palanca. Ya queda sellado. Encendemos la máquina. No, pero no vamos a conectar el segundo tanque. Segunda prueba. Entonces conectamos Yo nos lo grabamos de acá atrás para no. y esta que vamos a usar. A ver, asómalo por acá. Sale. Hay que conectar los accesorios. Listo. A ver, vamos a ver el primer tanque. Una mínima parte pasa. Sí, un poco. Ok.